Kedamtang arui malom Chinthong constituency arlo Meghalaya border along Kahuri saya porahut Facebook along Karbianglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi aphan missing pu ketok alampen APHLC Organizing Secretary Kursing Timong aphan EM Prodip Rongpi FIR mate lamhoi pipon pusi birtarip dunlong Laso penajok APHLC lamjai sarpo angtong ingtipen ke jongpon ke alangli EM Prodip Rongpi lapuan kiman meloma alangli kachesong atumphan kes ki piji kalisi amithang arpu cheklem pamesi kenangji pusi EM Prodip Rongpi aphan jongpon lapen EM Prodip Rongpi ke father of nepotism lupu angtong ingti kathar pen arbokpon APHLC Organizing Secretary Kursing Timong aphan EM Prodip Rongpi ake hai lamhoi pidet mate FIR pidet polam bangken litum kachini ke dogedolo povoi phet sita hala Facebook along missing pu ke la soket to joini pensi FIR ki pi pu ke ni tum na so birta long le non nang litum ferangke atum pensi litum so birta long lo la si FIR pidet purotan de gupini so dak alam dolobon ke chok che thedung dolobon pusini tum kamatha seta non hala missing puke tokopen ke tokopot pensi FIR pidet pu bangke ni lige kang nek kang tung ihin pen bangke la puan lam so pensi lam hoi pidet pu bangke ihin pen bangke hala EM bangke kache chak un ilo binongke amethang ke chok che ke lile rat aphan kachelana dun thekte Chinthong asor Karbiang long asor non ke heme jangre son si asongja ve japon bangave kisung ke boy hud kumane phan chiki dam nang char chak dam nang podi mama seve la pusona poro hot rat tumba ning thilo de ningje boloke missing puke EM Prodip Rongpi ingbodet boleke pugali ke kado de chini a bange do puke chini muthe hala aning ang thina bang seve det ar pu ben cheterek plot po bang la si EM Prodip Rongpi ke haita me dak alang li da chini pipo si rara tum missing polang ni phan la solam ki puma ke chini alang lita athema lang li rara tum ki sung long ke lang lita chetong dun thek thipin lang la pen hadak rara phan aning ka pat hi pu klem thek thipin lang dak a hoi alam ke jasamet pet Chief Minister Himonto Biswa Sarma kaningje give and take policy pula bangsu joine pen Karbiang long li ke Meghalaya ponpo la pen Meghalaya long le ha Guwahati ke dai bangke Assam nat ponpo pu rat tum isi ka pheri aning lo dolo te la solam ke EM Prodip Rongpi amethang nang barsi alang li rara pan aning ba thinang pole kunalo ka jugente lasi rara tum ke EM Prodip Rongpi arpu pen ka jui pu kaning jeji la bangso ka che songi ke lake aja kongdo arondo la pen isilam non dak themlong bangke lasu सरकार तु मते कचारी तुम के क्लेम के दाम के चोक चेलोंग रात तुम के जोंगदुन लासो हुत खचे चाक उन ई पुलासो नंगे चेंगला जसमेत पेट बीजेपी नंगे चेंगत पेन नीली नॉन पिनपुर दामिंग तुंग नरेंद्र मोदी के हाय के जापान पेन बीजेपी नंग चारी लो पेन लापुसन सरकार तुम रात तुम खचे सोंग फुटा खचे चाक उन ए बताई दो पिगलो नीली इसिलाम पुदाम लांग निंकान सुरी नि दा क्रेट थ्रॉक्सी निंकान लोंग तमिलनाडु लोंग ए दोना हेमतुम किसुंग फोलो ला पेन lamhoi pidami pulo police tum dengde derlo abhi DC office along da damlo dengde derlo toma kisung claim di pedelo la government office tum abhi ge un e ong mat me chikai dut amethang kisung sisa hala so hud inut a cartoonist cartoon ka salama bang fu lang li aning duk si chesong lo isia cartoon paklang lo de sarkar tum rara kisung long lang dun prong thang da claim unde pula so a cartoon isia paklang lo case pichok la phan so a cartoonist phan sisa phi Madras High Court pena bangela ke la so case piuni pukok lo athema rara tum kachari bang phutum han ke jongdunji ke aja kongdo arondo democratic account free longke la si EM Prodip Rongpi lapu anake man milu manili puji pu bangke alang li hala kache song tum han case ki biji gali ar puchi claim pamino alang li ar puchi claim pamilo te rar tum chini pokente alang li phan la si non iltum lang sinang la so case pichok pen bangko ana bang phusi EM Prodip Rongpi phan choklo chekeng lu bangko ana mani sining jeima jok ta be dun bang vedei athema lang li ar pu cheklem thek pami melang la pen non theni lam ni dak kapachara ponji pu bangke EM Prodip Rongpi ke hai ke la ke father of nepotism apu pule pu da choklo sarkar along avar sai ke do an ke hem isi che phochiru tum si cherai lap nangi pu kamatha bang phulo athema
ke dam tang ningkan PNRD department pen do an a contract thoke EM Prodip rong pi la pen asupo bang hini si cerai lut lu dak dak la so ni to ma ang thek dulu la bang ke na sini li puji bang thi hek pen bang ke EM Prodip rong pi ake hai APHC organizing secretary ake hai phan lam hoi ki pi ke la ke ingnek me lam lo la pen alang li arpu ka cheklem thek the ka che chak un AC la ke so lam hoi ki pilo pusi ni to ma hin pen punang kok po